Hai hai hai, halo teman-teman. Lihat, kali ini kita udah kedatangan mobil polisi. Ini nih mobil yang kalian tanya-tanyain dari kemarin ya. Lihat, ini tipe mobil polisinya spesial teman-teman, karena termasuk jenis mobil sport. Wih, tebak itu seperti apa? Ya, ini mirip Mustang teman-teman. Langsung aja yuk, daripada lama-lama kita buka. Agak sulit teman-teman. Oke, ini dia mobilnya teman-teman. Wow. Widih, keren sekali teman-teman. Kita lepasin dulu pengaitnya di bawah ya. Oke, kita singkirin dulu aksesoris lainnya teman-teman. Ini dia mobilnya teman-teman. Lihat, widih, keren sekali. Ada lampu bagian atas. Kemudian ini bisa dibuka ya teman-teman. Wah, agak seret teman-teman. Oke lah, kita review yang lain dulu teman-teman. Lihat bannya sport sekali teman-teman. Rodanya mulus ya. Ini bagian bawahnya. Lihat, bagian depannya sangat mirip dengan Mustang teman-teman. Sayang sekali tidak bisa dibuka lebar ya. Kemudian ini bagian belakangnya. Kita coba tes drive teman-teman. Oh, sepertinya ada yang ganjel nih bawahnya. Oh, benar sekali teman-teman. Ada kertas satu lagi. Mobil ini juga punya lampu ya teman-teman. Kita lihat. Nah, di bagian sini kertasnya yang menghalangi baterai teman-teman ya. Kita cabut dulu. Wah, pada jatuh teman-teman. Di sini ada 3 baterai kecil ya. Kita pasang lagi supaya bisa menyala teman-teman. Nah, itu dia udah menyala otomatis. Cara menyalakannya cukup ditekan roda depannya teman-teman. Nanti kita akan tunjukkan ya. Nah, ini dia. Keren kan teman-teman? Mantap sekali mobil ini.